I gam sungah kilemna a om theih lohna pen kilemna kumpipa a kici Jesu Khazih i neih loh hang hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin mu thei hi hang. Jesu nei lehang amah kilemna kumpi hi a, i kilem loh nading thu om lo hi. Kilemna kumpi, i kumpipa taktak in ah sang lehang kilemna hong tung ding hi a, i kilem loh nading thu om lo ding hi. Tua hi-in Jesu Khazih Honpa le Topa a sang piangthak a kicite in ah hih Jesu Khazih pen sih nading pana hong honkhia, i mawhna khempeuh pana hong tankhia, ei tang dinga hong si cih ciang beka san ding hi lo a, amah pen i Topa, amah pen i kumpipa a zong i san ding ahi hi. Bang hangin ah ama thu mang kei lehang Topa ci thei ding ahi hiam? Topa Jesu tektek in ah a cih ahi hi. Ka thu nong man lohpi uh, bang hangin ah Topa hong ci na hi uh hiam, ci hi. Tua hi-in Topa a i man le a thu i man ding, Topa a i man a le ama hong cih bangbang a i gamtat ding ahi hi. Amah ngiat kilemna kumpi hi a, Mate lian 5-na bangah zong kilemna bawl ding hong gen ahi hi. Kilemna na deih un hong ci lo in ah kilemna bawl un ci hi. Tua pen sawlna ahi hi. Mi kim in bel kilemna kideih mah hi. Ahi zongin ah a bawl ding pen Pasian tate i hi hi. Bang hangin ah kilemna a bawl ding ahi Pasian tate in ah kitotna bawl zawsop ding i hi hiam? Bang hangin ah tawmvei sung i gualzawh pak nadingin ah tawntung thute palsat in om ding i hi hiam? Bang hangin tawmvei sung i nopsak pak nadingin ah Pasian hong thukhunsak thute palsat in tawntung a dingin ah thuak ding ahi zongin, a ke tawntung gu a nei nasepte sem ding i hi hiam? Jesu Khazih i kilemna kumpi ahih leh kilemna hong tung ding a, ahih kei leh bel kilemna om lo lua kisa in ah Topa Jesu tektek leitungah hong man mateng kilemna om thei lo ding hi. Jesu Khazih i kilemna kumpi ahih kei leh lawm le gualte lakah, innkuan sungah, gam sungah kilemna om ngei lo ding hi. Jesu Khazih hong suak naungek, hong kipia tapa, kilemna kumpi ahih manin ah, tua kilemna kumpi in ah mimal khat ciat hong kilemsak ding a masa in ah gen nuam, kideihsakna, ahih kei leh deihna Topa tungah pulak nuam masa hi hang. Isaiah lian 9 a neu 6-na i et ciangin ah, a masa penpen ah naungek khat hong suak ding ci-in ah Topa Jesu mihing ahihna hong gen a, tua ciangin tapa khat hong kipia ci-in ah Pasian ahihna zong i mu a, tua ciangin ama liangko tungah ukna om ding ci-in ah kumpi ahihna, Topa Jesu i siampi ahihna, i kamsang ahihna le i kumpi ahihna a thumin ah muh khatin kimukhawm thei hi. Tua khit ciang kumpi ahihna ah amah pen kumpi dangte tawh kibang lo a, na khempeuh a thei, thugel ding, ahih kei leh kumpite thu a kuppih ding, mi a kisamte banga kumpi a sem hi loin, amah pen thu khempeuh a thei kumpi hi-in, tua ciangin ah vanglian Pasian, tua kumpipa, mihing kumpipa pen zong vanglian Pasian Yahweh mah hi-in ah, tua ciangin ah amah zong a tawntung a om, hong nusia ngei lo, a si ngei lo, Pa, hong cing, hong kem, hong vil, hong khoi, hong vak tawntung, hong dal tawntung Pa hi lai hi. In tua i Pa pen nopsakna kumpi zong kici hi, ci-in ah ama hihnate lakah a lina, nopsakna kumpi ci-in ah i tangah mu thei hi hang. Tua hi-in hih nopsakna kumpi dena i gen mah bangin ah Jesu Khazih i hihna limlim pen nopsakna kilemna ahi hi. Topa Jesu a galte khut sungah a ki-ap ni-in ah, Pilat mangpa Caesarea a mang hi napi, Judea gam sung teng pen ama khut nuai-ah om ahih manin ah, Jerusalem ah pawi nasia takah om ding ahih manin, buaina a om loh nadingin ah Jerusalem ah pawi sim kawm le buaina a om loh nadinga a galkapte tawh hong kuansuk ahi hi. Tua hun laitak mah in ah Galilee gam teng a uk Herod, kumpipa Topa Jesu a suah lai-a Herod i a tapa om in ah, tua Herod in Galilee teng a uk hi a, amah zong a zi Judah hi in, amah zong ki-Judah sak ahih manin ah, Paisan pawi bawl ding mah hong paisuk ahi hi. In Herod kumpipa le Pilat mangpa pen a kilem vet lo ahi hi. Ahi zongin Topa Jesu a mat ni un ah Topa Jesu thu khen nuam lua mahmah uh ahih manun Herod, Pilat mangpa kiang va sawl uh a, thum vei bang va paisak uh a, Herod kumpipa kiangah zong va paisak uh hi. Tua bangin ah kilemna kumpipa le Pilat mangpa kimu in, tua khit teh kilemna kumpipa le Herod a kimuh ciangin ah, a Herod le a Pilat mangpa cikmah hun a a kilem vet lo pen hong kilem liang uh hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua hi in Topa Jesu a sih ding nangawn ciangin ah zong mi kilem lote a kilemsak pa hi. Bang hang hiam cih leh amah ngiat pen kilemna kumpi hi ci-in ah Lai Siangtho in ah hong gen hi. Isaiah a lian 11-na, Isaiah a lian 9 a neu 6-na ah, ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi, ahih kei leh kilemna kumpi ci, tua pen a lian 9-na ah. A lian 11-na i tun ciangin ah, tua kilemna kumpi hong man ciangin ci-in ah, kumtul manna tawh kisai hong genkhol hi. Hong genkhol in ah, bangci bangin ah hong gen hiam cih leh, tua kilemna kumpi hong man ciangin koici bangin ah hong mang ding hiam, bangbang piang ding hiam cih tawmkhat hong gen pak hi hiah. Isaiah lian 11 neu 5-na panin ah 9 ciang hong sim ding hi. Amah in thuman le thutak tawh ama mite uk ding hi ci. Tua hi ciah kilem loh nading, kuamah lungkim loh theih nading om lo ding hi pah hi. A neu 6-na ah, keivom pen tuuno tawh omkhawm ding a, tu laitakin ci lehang hih tegel bel a kipet ciatciat maw, keivom in a tuuno pen a ne ciatciat hi a, ahi zongin tua hun ciangin ah kilemna om phalua kisa ganhingte nangawn zong kilem ding a cihna ahi hi. Keivom pen tuuno tawh omkhawm ding a, kamkei gialbem pen kelno tawh lumkhawm ding hi. Bawngno le humpinelkai le ganhing thaute omkhawm ding uh a, naupangno khat nangawn in tuate hawl zo ding hi ci. Kipet nawn se lo ding, sa kine tuan zen nawn lo ding cihna hi. A neu 7-na ah, bawngpi le vompi in an nekhawm ding uh a, amau note lumkhawm ding uh hi. Humpinelkai in bawngtal mah bangin buhkung ne ding a, nawine naungek gul gilo kovangah kimawl ding a, nawine nawn lo naupang in gul gunei bu a sawk hangin a gul in tu lo ding hi. Ka mual siangtho buppi tungah amaute khat le khat kiliamsak lo ding uh a, kisusia lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh tuite in tuipi omna a tuamcip mah bangin leitungah Pasian thu theihna kidim ding hi. Tua Jesu Khazih kilemna kumpi in hong uk ciangin ah, Pasian thu theihna in ah leitung hong tuam ding. Mate, tui in ah ama i tuipi sung, tuipi tawh a leiteng a tuam khit mah bangin ah, hih leitung pen Pasian thu theihna in hong tuam ding. Tua ni ciangin ah kuamah kitawng cih bang, kuamah kigal neih cih bang om nawn lo ding a, ganhingte nangawn kigal neih phalua kisa a, a kipet, a kikei, a kisi, a kidawn, a kiliak tum, a kine ciatciat ganhingte nangawn kikhawl hialhial, kikawi hialhial in ah vakkhawm hialhial ding. Naupangte gulgu neite tawh, humpi kamkeite tawh kikhawl thei ding ci-in ah hih tengah mu hi hang. Bang hang hiam cih leh kilemna kumpi in ah uk ding hi ci, a uk hun sung hi ding hi ci-in ah zong mu thei hi hang. Hih kilemna kumpi in ah leitung ngiat ah hong uk ma limlim in kilemna tawh kisai ah a lian pen, a thupi pen le kilemna sang pen hong bawl masa hi. Koici banga hong bawl hiam cih leh, Rom a lian 5 a neu 1-na en lehang, tua hi a, upna hangin diktansakna ngah i hih manin i Topa Jesu Khazih tawh tungtawnin Pasian tawh i kilem kik hi ci. Jesu kilemna kumpipa tungtawnin ah Pasian le mihingte i kilem hi ci. Pasian le mihingte i kilem lohna pen, kilem lohna khempeuh lakah a lian pen, a sang pen, a kilem lo penpen i hi hi. Pasian siangtho cihtaka siangtho, mawhna tak khat zong om lo. Mihingte nit cihtaka nin hoihna neng khat zong om lo. A tuate gel kim lai pen, a hoih pen, a siang pen le a hoih lo pen, a nin pen, bangmah thu hang le bangmah thu hang tawh a kilem thei ngiat lo ding kigal neihna a nasia penpen pen Topa Jesu kilemna kumpi hong pai in ah, Pasian le mite kikalah kituahna mun amah hong suak a, kilemna hong tungsak hi ci-in ah Rom a lian 5 a neu 1na ah mu thei hi hang. Dena i gen tua kilemna kumpipa hong pai cianga a kilem vet lo Pilat mangpa le Herod kumpipa hong kilem zawzen hell mah bangin ah Jesu hangin a kilem vet lo, a kibang thei vet lo, a siangtho pen Pasian le a nin pen mimawhte Jesu sungah i kilem thei zen hi. Bang hang hiam cih leh tua pen Jesu hang hi a, kilemna kumpi ahih hang ahi hi. Tua hi in Pasian tawh kilem cih pen kilemna khempeuh lakah a manpha pen, a thupi pen ahi hi. Mihingte pen i kilem lohpihte thahat semsem le kilemna lunggulhhuai semsem hi. Ahih kei leh kilem lohna lauhuai semsem hi. Gentehna in ah kei bang, kei sanga hat lo zaw khat tawh a kilem lo hi leh poi lo khol lo suah ahi. Ahi zong kei sanga thahat zaw khat tawh kilem lo hi leng kei a dingin lauhuai ta hi. Ka kilem lohpih pen thahat semsem, kei a dingin ah lauhuai semsem hi. Pasian tawh i kilem loh mawk ciangin ah Pasian pen a thahat pen na khempeuh a sem thei pa, vantung le leitung thu pia ziau a a bawlpa hi mawk in, tua tawh kilem kei mawk leng, ahih kei leh ka kilem loh lai-in ah kei a dingin ah a lauhuai penpen hi a, a lungzinhuai, a lungkhamhuai penpen hun, ka hehpihhuai penpen hun ahi hi. Ahi zong Jesu Khazih in ah tua a thahat lo mahmah Pasian tawntungpa le kei a thahat lo mawhdim mi, zan mah mi le zan mah cianga si ding pen hong kilemsak in ah, tua kilemna pen tawmvei hong bawl in, kum khat kum nih khit ciang kitat kik ding cih bang hi lo in, a tawntung a tawntung a kimang dingin ah kilemna hong bawlsak ahihna hi tengah Rom a lian 5 a neu 1na tungtawn in ah mu thei hi hang. Tua Pasian tawh a kilemte, mate, peace with God, Pasian tawh a kilemte in ah bang hong ngah pah uh hiam cih leh peace of God, Pasian i daihna, Pasian i nopna hong ngah uh hi. Van a sangbelna ah Pasian minthang ta hen, leitung a deih mite tungah nopna, kilemna, daihna om ta hen, om ding hi cihna hi. Tua hi in ah, tua kilemna kumpipa nei lehang kilemna a kinei, ahih kei leh daihna, nopna a kinei hi pah hi. Tua hi in Jesu Khazih i neih nak leh Pa Pasian tawh peace with God, mate, Pa Pasian tawh i kilem a, tua khit ciangin Pasian i daihna, Pasian i nopna hong tung ngah lailai i hih manin ah peace of God i ngah kha hi. Tua pen Jesu kilemna kumpipa hangah i ngah thuphate ahi hi. Efesa lian 2na hong en la, hong sim lai leng, tua tengah bang ci hiam cih leh, Efesa lian 2na neu 14na ah, a diakdiakin hih tengah ahih leh, Pasian tawh kilem theih lohna pan kilemna, tua ciangin ah Judah le Gentile te zong nidangin ah tuu le keel a bang a kikel kei uh ahi hi. Kilem loh cihtaka kilem lo. Judah te in ah Gentile te pen ui ci banga, mate, a simmawh uh, a deih het lo, a kih uh ahi hi. A tua kawmkal ah Gentile te in zong Judah te na na it tuan lo, na na pimuh tuan lo sawnsawn ahih manin ah kilem lo cih, kilem loh cihtaka kilem lote uh ahi hi. Lampi a kituak khawng bang zong a kipel ekekte uh hi a, khut kilen ding cih thadah, a kiho nuam, a kigal hoih, nuihsan nuam lote uh ahi hi. Ahi zongin ah Jesu hangin hih Gentile te, hih Judah te le hih Gentile te zong kilem in ah khat suak uh hi ci-in ah hih tengah hong genna ahi hi. Efesa a lian 2 a neu 14na pan hong sim ning. Bang hang hiam cih leh Khazih in eite kilemna ahi hi ci. Eite kilemna pen ei hanciamna zawhna hang zong hi lo, ei hoih man zong hi lo, ei kimaisak zawh man zong hi masa lo, Jesu hang bekbek in ah a kilem thei i hi hi. Tua hi in den a i gen mah bangin ah kilemna kumpi i neih nak le kilem nop nading om lo a, kilemna kumpi i neih kei nak le bel i kilem nading zong thu om lo mai hi. Dawimangpa tate vive a kikei ding a, a kikosia ding, a kibawlsia ding, a kido ding a om mang vive. Tua hi in bang hang hiam cih leh Khazih in eite kilemna ahi hi. Amah in minam nihte kikala a hong khen kidalna kawm phelkhia in minam khat a hong suaksak hi. Kidal sitset a, kidei sitset a omte nangawn phelkhap in ah minam khat hong suah ci hi. Amah in ei minam nihte ama sungah mi thak khat a hong suahsak nadingin eite a hong kigalbawlsak thukham sunga om thupiakte le thukhunte ama pumpi tawh paikhia in kilemna a hong bawlsak hi ci. In kilemna hong bawlsak in tua kilemna i ngah theih nadingin ah a neu 15na bang ci hiam cih leh, minam nihte ama sungah mi thak khat a hong suaksak ci. Mi thak hong suaksak kei leh i mi lui hihna tawh i kilem theih nading thu om lo. Amau tua hong ci, ko tua ci. Amau tuate, ko tuate. Amau tua sem, ko tua sem. Kilem theih nading mahmah om lo. Mawhnei, ei kia nangawn mawhnei i hih lai-a, ei kia nangawn a kilem lote, ei kia nangawn a kithutuak lote i cianga mawhnei mi nih pen a kilem mahmah nading, a kithutuak mahmah nading a om lo hi. Ahi zongin ah tua mawhnei nih a kithutuah theih nading, a kilem theih nading un ah bang kisam hiam cih leh tua mawhnei nihte pumpi thak, lungsim thak, ngaihsutna thak, kha thak kisam uh hi. Tua hi in tua pumpi thak, ngaihsutna thak a neih theih nading vua, pumpi thak, ngaihsutna thak, nuntakna thak ahi Jesu i silh a kul ahi hi. Jesu i neih a kul ahi hi. Jesu nei peuh lehang a lui nate kikhel in a thak a piang zo hi a cih mah bangin ah ei hi nawn lo in ah Jesu hi ta, Jesu pumpi, Jesu si le sate hi ta in mi thak hi ta ahih manin ah mi thak sungah mi thak le mi thak, Jesu pumpi a ci le sate vive a kilemte i hi hi. I mit taklam le veilam kilem lo in kitawngtawng cih bang om thei lo hi. Tua mah bangin ka khut taklam le ka khut veilam zong kilem lo in kitawngtawng in, ka khut taklam, ka khut veilam sat phei zel in, ka veilam in zong na dal in sat kik in cih bang om thei lo. Bang hang? Pumpi khat hi ve. Tua hi in Jesu sungah kilemna kumpipa sungah i om a leh tua bangah kitottot theih nading, kilem loh theih nading thu om lo. I kilem loh thapai pen tua kilemna kumpipa sungah i om loh man, ahih kei leh amah ei sungah hong om nai loh man hi cih tua zong a thakin ah i phawk ding deih hi hang. Tua hi in dena i gen mah bangin ah tawntung thute tawh a kisai, tawntunga dan thuak nading, tawntung gawt thuak nadingin leitung tawmvei nuntak sungin, leitung tawmvei nopsak nading ngaihsutna tawh gamta khial zanzan kei ni. Gentehna in ah mithahna. Mithahna pen i kithutuah loh pakna hanga mithat i hi phial zongin ah tua mithahna in tawntunga dingin gu nei hi, gau nei hi. Pasian a bawlsia, Pasian a simmawh i hi hi. Tua hi in hih a bei pak mang ding, den mah ciang, zan mah cianga a bei mang ding hih leitung, ahih kei leh hih gam, ahih kei leh hih innmun, hih thu, den mah ciang, zan mah ciangah a bei mang ding, vut le vai suakah a kimu nawn lo ding na khat i humnopna lamin a bei ngei nawn lo ding, Pasian hehsakin a bei ngei nawn lo ding dan thuak lehang kiman lo lua hi. Tua ahih manin ah kilemna kumpipa i neih ding, amah ei sungah om a, ei ama sungah om lehang kilem loh theih nading bangmah om lo hi cih hih Lai Siangtho tungtawnin mu thei hi hang. Ama min pen lamdang thulakpa hi, vanglian Pasian hi, tawntungpa hi. Thu i kisapte hong hilh ding hi. aman kuamah dong lo thu khempeuh thei hi, na khempeuh thei hi. Vanglian Pasian ahih manin hong hu zo hi, hong vak zo hi, hong sik hong guan zo hi, hong sepsak zo hi, ama ading a haksa khat beek om lo hi. Tawntungpa, a si ngei lo, hong it tawntung, hong nusia ngei lo pa nei i hih manin ah lungmuanhuai hi. Kicing lua mahmah ahih manin ah hih a kicing Jesu Khazih nei lehang kilemna i neih loh nading thu om lo hi. Amah ngiat kilemna ahi bek tham loin ama sungah na khempeuh a kicing ahi hi. Ama sungah kicinna in i lungsim hong luah peuh leh kihawmthawhna, kideihgawhna, kikhasiat theihna cihte om nawn lo ding a, kicinna in ah hong uk ding, hong tuam ding ahih manin ah lungdam in ah lasak ding, lungdam i koh ding loh ngau. Mi a dingin phattuamna ken bang bawl thei ding ka hiam, Jesu kicinna ken koici banga lakkhia thei ding ka hiam cih ding bek hong om ding a, ei sungah nopna omin, daihna omin, tua ciangin ah ei sung pan tua nopna daihnate damdama hong kilawhkhia ding ahi hi. Hih vanglian Pasian tawntungpa nopsakna kumpi, kilemna kumpi mimal khat ciat tungah hong tung ta hen. Amen.